horas madihita saluhutna manang di dia pehita maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus akadamang dohot dainang dison hupada dehami bahat jamita tu pertangyangan uek manang pertangyangan lingkungan ima epistel di minggu pa-24 dung Trinitatis adorak sota sigati hatani Tuhatta cumulu mahita martangyang asini rohama dihamu doho dame sia debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatte amen. Hatani Tuhatta nagabe jamita di pertangyangan wek manang di pertangyangan lingkungan ima natarsurat di Daniel bidu 12 ayat sadarodi ayat sia laus trupukodo nagabe epistel di minggu pa-24 dung Trinitatis 14 November 2020 sada hujaha madihita songonoma hatani Tuhatta dungi ditiki ujui hehema Mikael iduk na balgay na hehe humokop aka anak ni bangsom jadi masa matiki hagugutan na so dung dumatangi olak ni dung adong bangso sahat roditiki panipuli alai apala ditiki nasasadeima malua bangsom luhut akan najupang tersurat di bagasan pustaka hanguluan jala torop sian halak namudum di bagasan orbuk ni tanoi tersunggul sugut nade batu hanguluan saliling-liling nade batu haurahon meragam-ragam gabe bias-bias saliling-liling jala halak akan apatas meroha marsinodang sugut songon sodang ni langit jala nasida akan menugu-nugu torop halak tu hati goran marsinodang sugut songo bitang rodi saliling-liling iaho ale Daniel tabuniho ma akahatai jala sahapi pustahai pai majupak tiki panipuli jadi torop halak manulikit hatai gabe tabbasitutu parbinotuanna dungi marnida ma'au Daniel gabeida ma jongjong disi dua halak na asing nasada di baribawon ni batangaiki nasadanari di baribanai dungiro mahatani nasada madok tubawa na marpahean hori na jongjong di atas aik ni batangaihi sadia lilingon asa jupang ujung niaka halonganganon dungi hubigima suara ni bawa na marpahian hori na jongjong di atas aik ni batangaiki laus dipatol-tol ma tangan na siamun dohot habirang dopak banua gijang asa marmangmang ibana tu ibana na mangulu saliling-liling na ikut jolo salpu sada tiki dua tiki dohot satonga tiki naung binuhulhian jala dupe sohot perserahan ni pasi-pasi sian bangso nabadiai ipiasa marujung saluhut nai jadi hubigi dunian hatai alaidang dapot rohaku gabinik kuma alitu aku ahadu apala ujung ni saluhut nai alai ninna ibana ma lao maho ale Daniel ay ikon buni jala tarsahap akahatai saha roditiki panipuli ima hatani Tuhatta hamuak kamang dohot taminang songon nanido di jamita minggu ima jamita sian Markus 10 ayat sada rodi ayat welui baik turpuk epistel suak songonido nang evangelium dua cado manaringoti taringot tu akhir zaman ajal ni hasyanganon manang ujung ni saluhut taringot tu akhir zaman songon nati naringotan na diturpukon adong do dua pandangan niakan apistar taringot tu si
Adong do sebahagia madok ia akhir zaman na tinaringotan na dison mertudu-tudu doi tu hasosohot ni parsorion ni bangso Israel. Tarida mai sian nama cohot aka pangarajai na mangarajai bangso Israeli. Jala pernyataan on dikuatkan marhiti aka ayat sebelum turpukon. Jadi bodoh itaida no di bidu 10 sada. Termasuk do hatorangan na di ayat sade. Alai sebahagian nari madok bahwa akhir zaman yang dimaksud di sini adalah akhir zaman dalam pengertian yang futuris. Artinya sesuatu yang akan terjadi nanti di masa yang akan datang. Pandangan on sangat kuat do alasan molota jaha mamukasian ayat 2 1 ayat 10 tului. Alai manang nadia pe ya kamang doh tabuinang, apakah akhir zaman dalam pengertian berakhirnya penderitaan orang Israel dari penjajah dan penindas bangsa itu, atau akhir zaman dalam pengertian yang futuris? Sadana pasti nanaing dohonon natuhita ima pabua marujung dosa luhutna macohok do sudi songong guarnai do akhir zaman adong ajal ni hasyanganon, ada akhirnya, ada masanya. Molo film rupani pada akhirnya kita akan melihat tulisan di end manang tulisan tamat. Idu nanaing dohonon na sutu molo didok marujung ahado na marujung, ahado na macohot. Marujung manang macohot ma parsoryon ni bangsoi. Jadi molo didok dison marujung do sudeina, macohot do sudeina. Jadi molo morhati tanah kiningan tu pandangan na parjului na marujung manang na macohoti ima parsoryon ni bangsoi. Atik pe masa tiki hagugutan na sudung dumatangi didok waktu kesesakan yang besar itu. Alai laus ditiki na sasadai do melua bangsoi ima akan na jupang hita tersurat di bagasan pustaha hanguluani didok nak kininga. Jadi molo didok merujung do sudi macohok do sudi ahadu na merujung ia parsuryon di bangsoi artina dak selamana di bagasan si taono bangsoi. Dak selamana na sida di habuangan, dak selamana aka bangso penindasi menindas nasida. Adong do tiki nasida mulak muse tutanona hian manang ditugu de bata merhiti-hiti aka panggonggomi nasida. Hasosohok ni si taonon ni bangsoi ima merhiti-hiti kemunculan ni Mikael, pemimpin besar yang siap menantang lawan-lawan bangsa Israel. Jala Mikael ini disebut-sebut sebagai malaikat pelindung Israel yang siap menjaga Israel. Tutuga bisa ada kepastian doon nang tuhita di partikianon pabua nang persoriot tapi dohot ragam ni si tawonotai termasuk do di bagasanna sorimago kopi 10 siai macohok do ditikina. Jadi molo didok nakim macohok do nang si taonon parsorion ni bangsoi jala molo tajaha memang sejarah songoni dua te dak terus nasida di habuangan adong do tiki nasida mulak sian habuangan ni dak terus nasida dijajah adong do tiki nasida melua manang merdeka. Laos pemahamani do nuaing tiopot tadi pertikia tahun pabuan nang parsoriot tapi dohok ragam menisi taunota sinuaingon termasuk di bagasan nasorimago kopi 10 siai macohok do ditikina. Jala hupiki Roma si tiopota jala si hapor sia ata sia turpukon. Dia do pemuse na marujung. Na moloborhat sian pandangan na padua honinak kiningan ima pandangan na futurisi termasuk do hasyanganon marujung purtibion. Jala taringot tusi tumakas doi muse buita jaha di padan nai baru
ima songon na tersurat di Matius 24, manang di Matius 25, dohot di evangelium na asing na paralel tu turpuki. Termasuk di turpuk jamita mingguon nasian Markus 10 tului. Hamuah kamang dohot tamu inang, soal adigan ni masa itu bukan urusan kita. Manang na adigan sadiharina dang urusatay. Hahomion manang rahasia ni Tuhan idui. Songon na niduk ni Tuhan Yesus ido, angguarina dohok sadiharina dang adong naubotosa. Nang suru-suruan na di benua gijang, nang anahipe daholan amai. Ido didok di Markus 10 tulu ayat 32. Hamo kadongan, songon na taboto, siyan na julo sa hatutiki na perpudion, hirana somacohok do jolma mabahe na karamalan doho taka prediksi-prediksi taringot tu akhir zamani. Adong do rupani na mencoba menghubungkan akhir zamani tu pemanasan global songon na tadupin waing. Merhiti-hiti gabe didok na sidema bah majonok be. Ajal ni hasyanganon nina. Apalagi duksai tabigi berita na semakin mencair es di kutub ngamarus-rusi nina molo tabereng rupani diberitai ngamarus-rusi be akka es na di kutupi arong do rupani na padumu hotusi ngalam jonok be ajal ni hasyangano adong do musena padumuhon akhir zaman itu akka kehancuran na terjadi di Portibion na pola diangkat tu film. Bahkan adong do na memprediksi dengan dalih telah menerima pewahyuan dari Tuhan. Daksauti kate akka padita do takka perberita nauli na mangguari dirina akka penginjil na mencoba rupani memprediksi akhir zaman ni marhiti-hiti etong-etong ni hajol maon etong-etong na jala barani do nasida rupani madok bahwa apa yang dia katakan itu adalah wahyu dari Tuhan. Benar atau tidak, tapi itulah kenyataan yang kita lihat dan kita dengar. Alaya kamang dohot tamuinang tu si Daniel songon nanidok na di ayat opati Yaho ale Daniel tabuniho ma akahatai jala sahapi pustahai pai majupang tiki panipuli. Jadi suara manang halak sosok na makatai doho si Daniel di pangukapon nama satu ibanai dang disuruh si Daniel laho mabayan etong-etong taringot tu ujung ni saluhu nai daw. Alay justru di dokti bana Yaho ale Daniel tabunihom ma akahatay jala sahapi pustahai pai majupang tiki panipuli. Alani nagabi tugas ni halak Kristen tugasta dada menyibukkan diri membuat prediksi-prediksi atau ramalan-ramalan tentang akhir zaman. Tangi tugasta jala sutuk pula lu jahita taringotusi. Tetapi marilah kita menyibukkan diri dengan persiapan-persiapan kita menjelang akhir zaman tersebut. Alani hupikirna perjulu merdumu tusi ikom merguru dohita tu si Daniel ima taringot tu hasatiaon. Ingat Daniel berarti kita ingat kesetiaan. Idwate Daniel itu adalah seorang yang setia. Ai barani do ibana maddo dang tu akan nasohina lomohon ni debata namaralo tu pati ni debata namaralo tu hata ni debata jala barani madok olo holan tu Tuhani sabing. Atik pesadar do ibana ketika dia mengatakan tidak dan iya
dia berhadapan dengan masalah besar. Alanido ditiki dijua ibana nanido ni Raja Nebukadnezar badidabu do ibana tong tu asar ni singai. Alai ala setia ibana tu debata nang dibebani singai pe didongani debata do ibana dang dihahua singai ibana. Mamerengima Raja Nebukadnezar gabe disobay bana ma Tuhan manang Jehovah na sinoba ni si Daniel. Laos disido diakui rajai Tuhan na nihaporsian ni si Danieli. Jala kemudian diangkat masih Daniel gabe sahalak orang penting di kerajaan ni hati hai. Hamu kamang doho tamu inang kesetiaan songon hasatiau ni si Danielon juga berlaku dalam hal menanti sesuatu, terlebih ketika menanti datangnya akhir zaman. Akan setia rasa mate do nadapotan tupal hanguluani. Ido didok di Pangukapud 2 ayat 10 bagian B. Sai burju maho rasa mate dugi lehonoku matuho tupal hanguluani. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Napaduahon napatut sipatu pauta ima patas mahita marroha, marbisuk mahita, bijaksana. Jadi molo tapamana nakiningan di ayat opati didok disi ia huali Daniel tabunihom ma'akahatai jala sahabi pustahai jala sebelumna didok jala halak akan apatas marroha marsinodang sugut songosodang ni langit jala nasida akan menugu-nugu torop halak tu hati goran marsinodak sugut songo bitang rodi saliling lilingna. Sada pesan na yang dohonon na marhiti ayati patas mahita marroha, marbisuk mahita, bijaksana lah. Patas mamarroha saha roditiki panipuli, bijaksana sampai akhir zaman. Hamu kamang dohot tabuina nami, dak sukup hamaloon, dak sukup pola parbinotuan manang sikola na tibbu mangadu piak kana masa di portipio. Setuju do hita di siate kamang do tamina nami. Dak sukup. Nabui makamonakon para luar di portibion akan nabisuk do. Akan apatas marroha. Songo si Salomo duko di jalo ibana tugas na duhi imana gabi raja ibana gumong bangsa Israel manggatihon amongna amana Raja David. Dak perjulo di pangidu ibana gajang nyumur hamorau doh tak kapasu-pasu na asingi atik peradidu di debata na perjulo di pangidu ibana imaroha na patas idu di pangidu ibana ay di rajumi ibana holan marhitido margogo jala mampu ibana manguluhon bangsa Israel dido ibana matu debata lehom matu na posomon rohana patas lahu manguhub bangsomi asa huboto manirang nadingga siyan naroa budu itajahadi sada raja-raja bidutulu ay Asia dungi lomo marohani Jehovah ala songoni pangiduan ni si Salomo hita piak kamang dohot tamuinang sudi hita na mabigi jami taon ido si pangidu tasyad debata rohana patas bijaksana habisuhon asa mampu hita mangadupi akahagugutan na dumatangi suak songoni donang di napay maima ujung ni saluhut akhir zamani iko patas do marroha asa unang murah-murah kita di ela-ela sibolisi asa unang murah-murah kita di pangaliluhon akaparpuda haliluoni adang nahurang na malo di portibion napatas marroha do sawatikate
alanido di hatani tu hatta di dok tajahan no di buku Jakobusi molo adong na hurang bisuk di pangido ma bisuk sian debata. Tutuna perpudi nanaing dohonon na tuhita nagabi tugasta songon na sinuarahon ni turpuk manang topik ni minggu taido ikot toktong mahita dungo manang waspada. Unang lilu, jangan sesat. Lapatan ni dang buih hita lengah, dang buih hita terpudum. Ikut siaga do, terus. Aidak tabo to sadi harina doho tikina. Jadi molo di kobar rupani haroron itu hatai napa dua halihon songo panakko borongin tabo to do panakko ate aida tu kia panakko merbuah-buah tu perjabu nanaing takko onna molo merbuah-buah do panakko dak panakko warni takko raja do warni ate. Jadi songonido nang ujung ni saluhut dang diajari hita asa mabayan akaramalan-ramalan gabe pamalo-maloho kita manutuhon tikina sadiharina. Molo tajahaya non di Matius 24 25 doho diaka ayat manang turpuk na sejajar tusi na hobar tusi diajari hita justru dungo dang urusata sadihari atik penukan kita doko digijang bahwa adong do tikina sauti jala merujung dosa luhut cuma dak taboto sadihari tugas ta ima mewaspadai dungo majamoto dirita para diho dirita mabohali dirita. Jadi mulununga rade hita manang nasa di hari pe bah ngasiap hita idon waing nanaing suara hononna marhiti turpukon atong margugu mahita patu pahoca amin martangiang mahita moliate madiho Tuhan marhiti hatam na kubigi hami pasu-pasu jala pergugui mahami mangulah hoca di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.